Penyur, karena penyur terdiri dari dua kata, pen dan nyur. Pen, pen. Nyur. Nyur. Waluh kéto. Yé, aku takon ci penyur. Betul, betul, betul. Yé, penyur, apa isin penyur, eh? Apa isin? Penyur ké bahas malu. Misi sanggah cucuk, sanggah cucuk itu apa dong? Dia sanggah cucuk. Tuh. Oh, sanggah ada sanggah penyur ada tuh. Sanggah penyur, kenapa isi sanggah penyur? Apa beda sanggah penyur? Apa simbol sanggah penyur? Apa simbolnya? Simbol Betara Siwa dong. Tengahné bantenné misi ada madan, banten ada Sada Siwa. Misi ada madan. Cén bantenné. Sing misi ini. Nyén teka liaké nyén jelas. Tumbén nempuk ngaben masal. Yén bo dini di Kerobokan pidan awak nyeneng atuh aji. Cuk, dua, sik, dua, dua. San liu, ané dah. Ané pikir gaya bojogé to. Mati gaya bojogé berdua. Negak sing nyidang. Bin bojogé makipekan ka tongos blok ino. Risiko dadi bojog. Makanya ngeliak sekalian. Ngeliaklah yang lebih hebat. So, betén tanah seduur langit. Iya, betul. Olin guminé jadi dah. Nah, mula niki yén sing misi pengundangan, sing misi watangan, sing klop. Ibu Calonarang, kalangan cupit lah di jalan ini. Cara nonton Piala Dunia. Layar uling klop. Woi. Kiwétan napi, Pak? Menyaksikan amuné nak mau balik. Oh, niki mara perwakilan gén. Sisané jumah nih. Kéto man tumbén cara dedalu, tumbén ngidang kebah. Iya, iya, terus, terus. Sesari, terus sesari. Inggih, namun pidan 2 tahun iraga. Inggih. 2 tahun iraga amah Covid. Ngudiang sing ngidang. Barong tenget. Ngelawang sing dadi. Nyalonarang sing dadi. Kayang ngedi kulkul sing dadi. Ulun barong kene jumah kedidiane mantra. Sun Covid muka gedong kedidiane barong mantra. Ngomong tabuan sih. Amat tenget barong jani to. Tapi jani raga muktiang kéngkén raga di tetap ajeg dengan seni budaya. Walaupun 2 tahun kita dihadapi oleh Covid-19, tetapi seni, agama, dan budaya tetap eksis raga di Bali. Nih, tetap. Kali raga ngomong bumi Bali, Bali, Bali itu nak luar biasa. Bali itu wali, wali itu tenget, tenget itu banten, banten, banten. Tapi raga inget tekén tenget Bali nih. Makanya zaman cara pidan, yén tiang nak terbalik ngajak fenomena tukang undang malu. Yén bila perlu ke pura, busan nih, terus srepang layahé Jero Rangda. Yén raga srepang layahé pang Jero Rangda. Pang nyak aéng. Nak Bali jani perlu aéng. Tapi mau yang nabani perlu aéng, karena iraga dihadapi dengan permasalahan-permasalahan yang luar biasa. Yén sing iraga di Bali aéng saja mempertahankan budaya, kita akan habis oleh tradisi orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Makanya yén pidan nak ngorang masangih, aé nak Bali itu pang aéng. Jani masangih dadi potong gigi, ngetep caling pang bawah, makanya bungut nak Bali putul. Caling sing lah. Yén pidan adangin bo masangih, dija tekai dadi potong gigi, to tiang sing ngerti. Yén masangih nyangih pang nyak mangan, motong, motong pang getep, pang bawak. Jo nih. Makanya raga harus tangar niki. Nak Bali nih. Makanya satelu sastra anaké masangih, besik, ané madan makekep. Jelep ka gedong, sing di kamar tidur amun gedong, khusus ngelah gedong pengekepan, jero puri griya wenang nangun gedong pengekep, satmaka simbol penyekepan jatma sekonden lekad. Pesu uli gedongé, mara matatah. Rajah benang sara. Ané lucuné busun marajah, to lék-lék getep. Soléh to. Kén puntul sastrané to. Makale bo marajah sangih pang nyak mangan. Anggon gigit kilat, waluya kadi tatit kembar. Pang aéng. Makale biasa nak dua pidan malam. Pah, sing memedang bungut cian. Oh. Karena mencelep, koné suud masangih, mencelep di balé gading. Itu konsep iragané ané madan. Saja mangan jadi balé gading sing melakar aji tiing, balé gading melakar aji kayu kamper membungkus ben kain kuning. Pemulai-mulai nih. Makale iraga di Bali pang inget gitu. Nak Bali pang lekad pang telu, nak Bali lekad. Sik lekad dari ané madan hawa nafsu. Pertemuan kama bang lawan kama petak, bertemu dari proses pembuahan. Gaénanga proses pelekadan pertama madan begedong-gedongan. Lahir kedua, lahir dari rahim seorang ibu. Sing dadi gaénang adan, makale nu madan I Cening. Berdasar penuli ceh ané ning. Kebaos rare. Lekad nomor telu, lekair dari sastra melalui proses mapungu-pungu berdasar ben linting telu Sang Hyang Tri Brahma, Gunung Agung, Gunung Batu Kau, Gunung Batur, telu pinaka simbol, maka ditu simbol sulinggih nganggon tripada. Penyatuan tiga unsur alam pur buah suah dadi ya manusa lah adat. Yén di Bali jani mara tengah basang USG muani bo ngenang adan Charles adan. Iraga di Bali adan Bali lah. Yén pidan aluh lekad di Soma, Somawati. Ini lekad di Soma, Friday adan. Terus prai kan panadangnya Friday adan. Terus prai kan sudah masuk kan adan. Makanya nak Bali berubah, kayang sifat berubah. Man susu kaleng, vitamin kaleng, bekelih kleng-kleng. Man susu sampi, bekelih cara sampi. Sing mandi nyonyo, cara sampi. Makan malu. Apa maksudnya? Cara sampi. Nah, kalau iraga berpikir, cara nyaman jangan tompel. Eh, tompel, aku gedé tompel. Sing dadi ngorang tompel, berarti mangku gedé. Pel? Eh, kudé? Ya, kéweh di Bali, makanya sing disingkat-singkat di Bali. Di Bali itu harus lengkap. Yén di Bali singkat-singkat, idup iragané akan singkat. Makanya iraga di Bali tangar nak tua pidan taki, takining suaka guna widya, semara wisaya ruang puruhing ayusa, tengahing tuwuh, sadu wecana gogenta, patilaring atma, tanu paguruaken. Cenik iraga melajah 20 tahun baru boleh menjalin asmara, setelah 50 tahun baru melaksanakan proses pembelajaran diri, 60 tahun kita mempelajari kematian dengan konsep padiksan. Pang sing muda-muda madiksa, setelah totonan kena kasus. Berat urusannya ini, masuk tasak nih. Oh, nek mangku alit niki. Nggih. Bu Gedé, tangi. Makemit mandi batu julung. Lengkap ayah-ayahé pokoknya. Kari isolasi ini kan. Nggih, ring penabuh titiang, ring Sanggar Segong. Sila Kencana, Banjar Batu Julung, perwakilan Pesta Kesenian Bali kesekian. Dabdabang, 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 suba pada sayaga makejang. Ini biasa. Ora banyak. Di mulut banyak keras saja. Mulutnya keras banyak bungut. Isi memaca gending ulian siapa? Apalah malu gending itu? Misi nyontek. Cik, cik. Ah, angkat ya, angkat ya. Angkat, nah itu yang endep. Munyin siapa, Jok? Oh. Cik, cik, ah, ah, ah. Penabuh Cila Kancana. Cila. Sila. Cila. Cila Kencana. Sila Kencana. Sila, cilbone cicing bacaan Cila. Cila orang Cila. Nah, nah, nah. Bukti ini C itu bojok. C bojok. Ini C. C bojok. Nah, makasih dong. Tapi luar biasa, salut nepuk penabuh né mara kreativitas pemuda yang luar biasa. Dija kita ngalih pemuda-pemuda hebat kéné, bayangkan, Anda ini orang kreatif, bayangkan orang yang tidak kreatif, tuh bohong di demo-demo tuh. Gaya ya gitu, sing lah semangat hidup. Eh, gedean Bayu, eh. Biar bersemangat sing ngéngkén. Ninggal tanggal Bukannya sing kreatif, Ngéngkén. Sing maan tongos mau balik. Tanggal 30 undang, tanggal 1 ninggal. Ini hebat nih. Nih, madan makemit seken sih. Nih, makemit seken uling belos kanti doh cang dini. Mun jumah ci malah sing makemit di pura. Arya di pura, pura keluarga ci kono. Nah, makemit di pura lo ya. Pules lantas terus dia makemit adané. Apa adané? Makisit pules. Nah, walaupun kita kan luar biasa, iraga maan ngatur raya dini, madan di gumi Batu Belik. Batu Julung. Batu Julung. Batu Belik, orang cakapnya batu ginjal. Ya, Mesurya, Bu, Mesurya. Betawang dia gumi, Bu, eh. Batu Julung, nyén sing nama gumi Batu Julung. Tinggal ci, kéto hebat nih, malah watang-watangan, lu sing maan tongos, bedean sih. Tambah bikin. Cang membayangkan sing bojog kebayang aja. Apa? Ditu ci malih satangan catering nganggo maro. Cang membayang aja apa isi nasi ini apa? Sing menunya adalah kéné bangké asam manis. Satangané catering titik kan titik sing ada aja. Mungkin ané busan té ya sedang resepsi mati lantas. Oke, itu. Ya. Bakal ini hebat, dia luar biasa. Ini nanti tinggal kéné luwih pura to. Ni pura ni ada pura kaya tiga pura pusat ini Pangkawangi. Begitu. Bidan pura bedajau. Ketika cang nung tadi betaro. Sombong sih. Di betaro guru tuh bidan. Begitu. Lekat sempit dini sakit pura bu. Ditu ci ngalih nang bomo. Wih, tuh ratu mau pradau nyangap. Ajan. Jumah ci sing mukir kéné amah tetani. Dini mukir mau mecet. Entut. Pun adi mangku nung lah penyakit tuh. Iya. Yén ci ke rumah sakit apa takon malu? Lapis. Sing. Apa? Banyak ngentut. Oh gitu. Apa repot itu, Pak? Ada keluar tahanan sih. Ingat, ingat, Pak, ingat. Bu, menjelang, main. Oh iya, dia di jalan, kita jalan, Pak. Oh, bin, bin. Oh, nggih, nggih. Oh, ada ibu-ibu. Nggih, nggih. Alon, alon, alon. Alon, alon, Pak, alon, alon, Pak. Watangan, bisa watangan. Oh, ini watangan. Iya. Oh, iya, iya. Melang. Melang, ya. Padang nih dinting, apa nih dinting tuh? Ah, sarengin, sarengin, sarengin. Oh, ini watangan, oh, ini. Nggih. Alon, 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 kagiang. Oh, itu yang sing kuat itu. Ini ada nih jelema matah lebeng, kan ini lu bungut iki. Bahak itu buang kan inti. Negosiasi itu bapak dengan pesu. Sing bapak pesu. Mungkin konen, konen. Bang, kéné bapak bangin dia pesu. Bang, dia keling cuma. Bang, dia pesu. Gitu sih. Berjalan ini. Oh, ya orang gue. Bang, bang, dia pesu pung. Apa kalau le pesu? Sandal tiang mau kutang. Konen lah masa tahanan ngoyong lu. Dini kan ada Calonarang, calon di LP. Mesrom sing tadi mencelap. Iya. Cang mana, cang bayang, cang pregino, cang sing bawa mencelap. Wah, tiang pregino sing gugu gitu. Adi sing gugu, tiang pregino, tiang ngigel. Sing, pokoknya sing tadi mencelap. Apa kau? Mungkin mati susulan ya. Oh, bé bapak demen aluh-luh, aluh tu jelek. Oh, tawang dia dayang Pak Yani dadi pecalang. Ané tua busan. Iya, tua busan ni kami orang panak nang ngeling sing bang, Pak. Jadi luh-luh ni, apa kamu itu? Kamu itu enak sekali mencelep. Sini kamu tak celepin ni. Nah, cerita celepin aja main. Oh, seperti itu. Maksudnya celep sini gitu maksudnya. Jangan kamu itu bom lagi semangat, bom lagi semangat. Berarti buat teka uling sétra keluarga. Ah, niki. Nggih, nggih, ijin mun margi, margi. Alon-alon, Kang Yang. Ané ten wénten berkepentingan sampun malih ke pura nggih. Ané berkepentingan mantan. Ampunang malih ke pura, Ida Betara repot saja. Tidak bisa melayani anak. Terus menang Ida Betara uli dunia, mau kiak gitu. Ini kerawan. Ini tidak berkepentingan. Ibu tuh kerawan. Ci Rama tidak berkepentingan. Nggih, nggih. Ah, nika, nika, matangi, nuwun, matangi. Nggih, nggih, bangun, nggih. Nggih, sini. Wi sudah bangun. Nah, sini Wi mau mencucuk. Wah, lu mau apa sih, otak jorok, ya? Sing otak anaké jorok. Bungut sih agak ngeres. Oh, sudah memsuah. Nggih, nggih. Nika, mrika, mrika. Nggih, nggih, nggih. Nika, Bun, nggih. Nggih, nggih, terus, Bun. Tiap wong ngundes ngurus kéné barang. Tekojang tu urusan. Kantos jam 6, jam 6 baru ngundes gitu, Bun. Mau paket Calonarang jam 7 jam mulih. Jam paket pengalam kéné dah wangi. Ngigel jam 5 suud, wot meli jam 3 mica ke Kreneng, 5 jam meli 3 mica, bayang cekak jumah ke ngidang, gitu-gitu jam udah jam. Wah, kali 3 mica, lelima gedé bayu, kat jumah kurang cak menyakan di pon. Wah, uyang. Kéné di aja keris sing dadi ado. Langsung nanya luin barong, kurang sedang nyakan di pon. Neng nong, neng nong. Oke, oke. Ampun. Ampun, nika. Termasuk kuat barong yang begadang. Eh, kamu nyem sini. Guling berunian, gelik, gelik, gelik gitu. Termasuk kuat. Ijo cing bom barong ngidam lemah-lemah sini. Itu bomo lagi ngidam dah. Lu barong di pura aja tuh, aneh kayak ciet itu lalu. Lu tuh ngidam dah. Mesti ngidam dong, komplit dong. Nah, Beng walik, hé. Nah, bawa gelo kan. Dijo barongé adi bisa kalah. Iya, luwung kan barong cang cuma ngidam daripada barong si tekol bohong, eh. Kali ini karuan lah, darut, deh. Eh, ampun, ampun. Ampun, nika, Pak. Ampun, nih. Oh, gedé aja nih. Oh, coba masuk, nih, Pak. Pak, gedé itu menjaga, oke. Ini baru percaya dia berjalan, nih. Ini baru seken gedé itu, Pak, ada, Pak. Kelian. Oh, kelian dong. Ih. Ampura dia. Ampura dia, Bapak Lian. Kadén dia mau calang, ampura. Sayangnya Bang Lian nih. Eh, seket gedé aja, Mas Abang. Bo cibang walek bunga manten. Iya, sing yang walek, makanya raga harus ngaji sampai jero kelian gitu loh. Inilah seorang pemimpin, walaupun mereka tuyuh, tapi mereka tetap ngeruang pada krama yang ada ini, tahu lagi. Gitu hebat, ini cara jadi ini karyo. Ini mau cocok, iya. Ini, bayangkan nih, betapa pemuda ada latihan, eh. Bayangkan nih, berat ini tukang kenal. Eh, ayo, ayo, mau bubuh atau apa? Jangan berjelek, berat, hidup, gitu. Dia, Bayu, dia, Bayu, eh. Kita kadang sama-sama kan. Ini gitu, dong, Mas, tinggal jam 7 kok, nih. Tuh, di belakang tuh paling santai tukang jegog. Iya. Jelek, man. Yén cang dadi penonton dori itu jamak tuh benar. Ini macam ledak gitu kali. Ini kan sing Jumah ci malah kéto ini sing di sini penonton disiplin. Sing jero jumah ci sana. Ini lo lagi disiplin Wayan Putu Nyoman disiplin orang Cina. Maksudnya? Sing orang Cina disiplin. Wayan Putu Nyoman gitu tuh. Disiplin orang Cina. Disiplin, disiplin, oh. Sing disiplin. Sing mau dimasuk ke tawang. Oh, waduh, kamera mau keburu. Wow. Mungkin itu liak. Sing, itu mungkin dia kameramennya endep. Pang Ida mau balik HP ini kayaknya. Ternyata ya betul nih. Sing dah lagi, batis mau cemplung ke jinjing. Makanya dia sing awak-awak gumi Batu Culung, nyén sing awak gumi Batu Culung. Betara dini. Buat kelompok ini ada dini pang tawang ci. Makanya dia Betara. Dia sing macam-macam. Wah. Nih, ini tinggal sini apa nih seluruhnya nih? Pelajaran baca dini ci nutur tentang agama, nih inan agama dini nih. Apa tawang ci tentang agama? Ya terus kan jadi agama saya lawan. Apa tawang ci? Bomo tawang ci, benjol. Gedang. Dija bomo pertama. Ih, bomo di itu kutau. Apa takon? Dija bomo tu muncul pertama. Oh, bomo muncul pertama ci dija bomo pertama di kutau. Sing di kutau bomo pertama. Dija. Di Legian. Itu apa maksud saya? Luar itu bende. Sudah kengken ya pendapat. Topeng macelep ben pesu. Jangan terus celep pesu gitu, énggal dia muncrat. Muncrat bedé basang maksudnya bisa nanti jangan. Nah, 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 percaya cangku. Udah, Bian. Bagus. Itu biar kalau dia terus keluar masuk itu cabut ya gerbangnya. Rumah cang ada gitu. Pak, cang nyelang lagi ben pesu ben ke tengah ben pesu kenyel penjaga. Langsung nyemak. Ngapa gerbang mulai? Kemudian kenyel ben. Wah, kalau gitu, iya nak adin nak melayani umat, nak mulai gitu, wangi. Angkal jadi apa nak kau cicang? Cie takon cie. Nggih, tugas baos ampun boleh, Bu. Ampun, napi boleh baos, eh? Duh, onya rambang. Sing pokoknya lima asal tong deng, tong deng. Bisa seken jam 6. Cara asal di ngomong tong deng, tong deng. Ada udah liwat. Ya, cuma aja gitu, ada kontang, kontang, kontang. Akan bakso, Bu. Eh, uyak lampu deh. Sama biasa nyetik tukang son. Si takon aja, Pak De. Nggih. Takon aja bapaknya. Ih, pesen mulu, mulu. Coba takon tompel, nyidang berangkat milu. Duh, duh, duh. Eh, nah, siap. Kamu malu aja, ini omong apa omong ci? Penjor. Penjor, apa ada penjor? Apa modal penjor? Kenapa ada penjor? Ci sing nawang. Nawang ci masih ingat, sing nawang cang takonan, cang inang. Gitu. Apa ada penjor? Kenapa ada penjor? Karena penjor terdiri dari dua kata, pen dan nyor. Pen, pen. Nyor. Nyor. Waluh kejo. Ih, aku takon ci penjor. Kau ada penjor. Ih, penjor, apa isin penjor, eh? Apa isin? Penjor ke bahas malu. Misi sanggah cucuk, sanggah cucuk tu apa tu? Saya sanggah cucuk. Tu. Oh, sanggah ada sanggah penjor ada tu. Sanggah penjor, kenapa isi sanggah penjor? Apa beda sanggah penjor? Apa simbol sanggah penjor? Apa simbolnya? Simbol Betara Siwa tu. Tengah ni bandan ni mesti ada madan. Bandan tu ada Sada Siwa. Mesti ada madan. Cén bandan ni. Sing mesti ini. Misi tu. Nyongeng ulung itu. Misi sampean Parama Siwa. Foto dan misi tu. Yang di Bali sampean Parama Siwa, yang di Jawa sampean dari mana? Iya. Iya. Tu. Gitu. Kamu mau ambu. Ambu, ambu, busung, simbol ané madan Mahadewa. Sing penjor tu uli busung apa uli ambu? Iya, ambu, ambu tu uling ija ya, Nek? Hah? Ambu apa busung, mangga? Iya, cén bener nih. Ambu. Itu bekenal sama ro. Kenapa ambu, mangga? Ini kenapa ambu? Eh, coba nih ngaé ngatakonin. Nah, tu, Bu, cang sing ngaé tu. Nah, ini tu. Itu simbol penjor. Simbol penjor, Mahadewa yang ada ngomong busung, ada ngomong ambu, tu Mahadewa. Wah, ini ada di mana nyuh, nyuh tu. Apa beda busung ngajak ambu? Ini jelas, busung itu adalah terdiri dari dua kata, bu dan sung. Bu cewek, sung nyungsung. Nah, lu nyungsung. Nah, nah, percaya, Cak. Ambu. Ambu. Am. Bu, am, am, am makan. Bu, nak lu, berarti nak lu makan. Berarti ada cewek bisa dimakan, ambu. Nah, pokoknya mah, mangku ini, sekan ci nyatu boleh bungut ci, nek awak-awak orang sing mengerti kan. Begitu, ada misi dedung, dedung. Gumi gerubuk. Eh, nyén ci orang gumi gerubuk, gumi sejahtera nih. Gumi gerubuk. Gerubuk boleh liwat. Oh. Bangké bu mau kremasi. Berangkat. Nyén. Bangké. Bu berangkat ke luar negeri. Ijo. Ke Ceko. Ceko ijo. Ceko Maria. Sing. Ambu yon kita pada. Ambu, jak busung dia, wah, ambu. Wah. Apa? Ambu tu. Ada rone. Yang busung tu. Busung tu. Kan selepan. Beda ambu ajak busung apa? Beda ambu ajak busung, eh? Tahu? Iya, ambu ada jako, eh, yén busung ada nyuh, eh. Secara filosofi, cén angoné di pénjor, busung angon apa ambu, eh? Menurut cén mudang doang, eh. Ada. Aluh tuh bungut. Ambu angon di pepayas betél. Benar. Busung angon di sampian. Sampian apa? Sampian dari mana? Saya sampian. Sampian kenapa ada sampian? Sampian itu simbol apa? Simbol, simbol. Tahu dan simbol rezeki. Apa rezeki? Apa ada sampian di depan? Siapa tuh? Nah, jadi sampian simbol apa? Sampian tuh simbol Parama Siwa. Ngene. Bro, lihat cuy. Nyén tuh. Simbol Parama Siwa tuh. Parama Siwa. Parama Siwa. Parama Siwa ada nyén. Sampian Parama Siwa, banten.